Ke-estimate Committee juga Meghalaya Legislative Assembly kelas sedang membudin i projek juga sorkar kibadang saateng berkiba klem palawan pendap hadu mentah berkawin ni kita projek kedai Nostan Polytechnic kebadan hapok kesnong Maurus Iar West Khasi Hills District. Kedai komiti hapok jengilam juga Mirul Bonds EM kum chairman haringkar kejengidon langkir khot berkentup IKMLE mentah kesengi kelahir Nostan menlai jurep ika Nostan Polytechnic kabla saateng mentalan rius nem nadu bela sedang menpentre hau arja kanyo. Hakate jing jurep ika Nostan Polytechnic lai don ringkat ru baru MLE ika Nostan ba Gabriel Walang Deputy Commissioner Joko West Khasi Hills District ba Garrett Ellison Dykes ki officer na katana puli puthi ki officer katana pilu di building bat kiwi hakaba kila ajing pensyai bat ajing ken syakate komiti halor kijing saateng jong kate jaga puli. Habai keraj kila patai khubor hadian kate kijing jurep nakaliang jong ba Mirul Bonds im ulai thu ba komiti kila lap bakadaw juga jing saateng ban pendap ya kate jaga puli kade namar ke jingbam pat pelat ya kapisa na Ministry juga Human Resources juga Sarkar Pedeng. Nakalian juga komiti Shen Kansalej ru banjurip saya ki arteli Polytechnic kawai Riboy District pakawai Parhagaro Hills khanang manlap ya kijing long jingman. Kamda sing iwan hang neru na kamta ban pentikna ba kani kijing stang bante ya kani ka Polytechnic kulon nenong strong gede ban ya bet kamri ban sange kada de kijing tuku kijing tinggi pau kijing sungu ya ka snong ya ki trai jakaru belai somhai kani jaka untuk stang idon kijing duna hang ni hang tai ha ka bede bat kijing release ka pisa na po jong ka Ministry jong ka Human Resources jong ka Sarkar Pedeng mar kani gede lengba jong kani ka Ministry bat ba menta ka kamaram gujungi kalong bangin simkhya ngini ka kam ba ngin buddin la gadi nginang yo biang ga fon na galyang jong Sarkar Pedeng ni na ka Sarkar Jilla na ka benta banyile kat bala ban pendep ya kani gujing te ya kani ka Polytechnic ngani nang stoy na ka benta kajing mentoy jong ki bat ba nong song